Pabor dagiti sumangumano nga estudyante iti Lawaga City para itiapan na kay patungpal ti limited face-to-face classes. Marigatan da kano ngamin ang mga sungbat dagiti daduma ang modules kaya napimpintas kano metlaeng nooneg ti klase kaput alalisto da ang maawatan. Face-to-face classes, tapno maragsakan kami nga agka-classmate ken agkikita kami. Di modular nga rod. Narigat gawin modular. Face-to-face. Apay. Narigat gawin ni modul. Kasumet ti nagbalin a reaksyon ti negosyante ken dagiti mangisursuro nga ni Hanson Chua. Nagaputa nagsuro tayo idita MMSU. Take comment ko dito is as a parent, also as a student, no. Sakit paborak talaga ko nga ag face to face. Ngem siyempre amo tayo nga pandemic iso nga mandanagan tayo. Ngem honestly pinagkita kami ti online class nga as effective. Sabali lata DJ adakat eskwela, sumango ka teacher, kadwang dagiti classmate mo. Ken sabali DJ feeling nga amo magdeni si dubing tayo ket mawantay eskwela, taray dito, masugatan ka, partet biag. Amo dagiti parents that before nga napasamak dito yung pandemic, tikiyat ti amin nga parents agbaling nga aktibot anak dan. Kon kontrolin da ba iti cellphone time dan, kada computer time dan, magets tayo. Kasi kahit tayo dagiti ubing tayo, dumakkel da nga natangken, dumakkel da nga, ada very active. Kasi importante, hangatay whole day nga naka-cellphone latan. Tapos biglamit na pasamak dito yung pandemic. Di nakimarumit. No, hindi puro cellphone da. Ngayon mapandas ko yung tatawanin, puro computer da lang. Hindi. Iso nga, honestly, anak pabor di online class. Ngayon gaputawan choice da, gaputa pandemic. Siyempre, supportado talata dito yun. Mangnamnama ti kaaduan adandanin maipatungpal ti face-to-face classes kadagiti pagadalan agsipud daw mas basiten ti kaso iti COVID-19. Segundo iti DepEd, upat laeng nga ili iti Ilocos Norte ti tinaaprobaran apakayuwatan ti pilot testing iti limited face-to-face classes amang rugi into Nobyembre 15. Para iti balitang Ilocos Online, Joan Agustin.